Wa may ya'mal mitsqala dzarratin syarran. Soe mantong nyang melakukan kejahatan, salah, silap dan sebagainya dengan sengaja, dosa, kezaliman sebesar zarrah, yarah, juga akan kita lihat. Maka óh ka na dosa tobat, mandum teuh. Ka, ibu-ibu, lôn tanyong. Ha, nyoe ka mulai teumanyong. Bèk teungeut-teungeut. Na teungeut lé? Halo, na teungeut? Ha. Sitanyoe jaroe lam kawan nyang hana desya. Berarti na. Na dosa tanyoe peue hana? Na, nyan jujur. Sebab meunyoe hana desya sama sekali, tanyoe kon ureueng. Soe cit? Malaikat. Sitanyoe nyang dosa hana pri-pri tiep uroe. Hana ureueng tanyoe. Berarti tanyoe hana mungkin dosa sabe-sabe, ya kan? Karena tanyoe kon jin. Tanyoe manusia. Ka lôn tanyong lom. Soe gèt geutanyoe ngon jin? Soe gèt geutanyoe manusia ngon jin? Meuhan jeuet keu berarti na rencana peugah gèt jin. Soe gèt geutanyoe ngon jin? Gèt geuta. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sempurna that geupeugèt geutanyoe lé Allah. Gèt geutanyoe ngon awaknyan. Pane gèt jin, meuta-eu han lheueh. Ban cara tapeugah gèt han lheueh ta-eu. Soe gèt ngon malaikat, gèt geutanyoe cit. Tapi nanti tajelaskan mandua. Pajan gèt geutanyoe ngon malaikat. Ya, meunan. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, saleuem takzim lôn kepada bandum gurèe lôn nyang na di Tijue, istimewa di Lampeudeuh Tunong. Kemudian nyang lôn tuan muliakan Abu Muhammad, pimpinan dayah, Teungku Hasanuddin, gurèe geutanyoe sinoe. Kemudian Bapak Geuchik, Teungku Imum, mantan Geuchik, mantan Imum, Pak Mukim, kemudian tokoh masyarakat, pemuka agama, pemuka adat, aduen lôn tuan, Bang Nago, nyan payah beukhusus. Nah. Nah. Nyan cut bang lôn. Keu doa beugeubri sehat lé Allah. Kemudian bina aneuk-aneuk lôn para pemuda. Jameun jeuet kheun adoe-adoe lôn. Inoe payah kheun aneuk. Sabab aneuk lôn beukareta awak nyoe. Mana kheun adoe malam nyoe? Aneuk-aneuk lôn para pemuda dan pemudi gampông Lampeudeuh Tunong dan handai tolan jiran tetangga yang hadir. Terima kasih banyak. Teungku Haji Ismail nyang ka lheueh menyampaikan sambutan nyang tanyoe hormati. Alhamdulillah, terima kasih ateueh kepercayaan dan kemuliaan nyang neubri keu lôn lé yue pidato siat. Malam nyan watèe telepon lé Teungku Hasanuddin, peugah bèk. Bèk, Hasan, bah tamita laén mantong, jeuet lôn mita. Ma peugah Hasanuddin bèk, awak nyang lakèe droe, peue sabab bèk? Bèk sabe-sabe. Sabe-sabe dak Badrudin pih ai tapajoh. Ci pajoh Badrudin sabe-sabe. Nyang keu aneuk Drin nyang jibiet lé abah. Ya, tapi yang penting, taduek-duek siat inoe malam nyoe dang-dang teungeut teuh, beuikhlas that-that, karena tapeumulia lahé Nabi Muhammad. Ya, jadi ilôn sekitar nyan sagai haba. Galak lôn. Seunang that até menceritakan tentang Rasulullah, siapa beliau dan mengapa ada, pakon na lam donya. Pakon jeuet na nabi lam donya nyoe? Pakon geuutus nabi? Mengapa orang tidak orang lain? Nyang meunan na. Meusé hana nabi kiban, ka nyan? Nyan geujaweueb lé Allah nyang na uneuk-uneuk lam dada geutanyoe. Allah jawab, "Wa ma arsalnaka illa lil alamin. Hana kamoe utus gata, hai Muhammad, melainkan perutusan itu menjadi rahmat bagi semesta alam. Rahmat nyoe. Keu soe rahmat? Keu alam, kon keu Allah. Allah tidak mengambil faedah daripada jadinya manusia, lahé manusia, termasuk lahé Nabi Muhammad, hana faedah keu Allah. Artinya, hana geucok faedah, hana peureulée faedah nyan. Allah hana geucok manfaat daripada hamba. Bahkan, Allah tidak butuh kepada selain dirinya Allah. Inilah istighnanya Allah. Nyoe kaya Allah lagée nyoe. Hana peureulée keu gob, meunyoe dum kaya tanyoe teutap peureulée keu ulée. Oi, lôn kaya that Teungku Yusri, hana peureulée keu gob lôn. Toko nam 20 boh, umong nam dua gunca bijéh. Mampu meu-ueh keudroe mandum. Bak u nam 1000 bak, mantée peureulée bak u peue? Ék keudroe toko. Nyoe keuh hablum minannas, interaksi sosial dengan masyarakat. Peureulée keu gob, hanjeuet taudeb sidroe, beurangkasoe jeuet. Ndak bisa. Nyan meunan. Meunyoe meunan tanyoe peureulée keu gob. Nyang keujeuet kadang-kadang keucolongan tanyoe su, keu kayém meunan teuka meudawa-dawa. Peue peureulée that lôn kah? Lôn na peureulée keu gob. Ha, ada lé duit su kali. Meunyoe hana peureulée keu gob, meusidroe hana peureulée keu gob. Nyan teuh meuninggai peue na reuncana jak keudroe lôn jeulaih. Ya? Meusé ka meuninggai tanyoe, peue jak umon manoe keudroe lé. Manoe, boh kafan keudroe, kueh ruk, lôb keudroe, meunan. Peureulée keupada gob. Allah nyang hana peureulée keu tanyoe. Keu soe jeuet keu, keu geutanyoe. Keupeue geupeujeuet Nabi Muhammad sebagai rahmatan lil alamin? Untuk contoh dalam hidup. Patron udeb manusia. Untuk menyampaikan kalam Allah yang geupeutrön lé Allah Taala. Nyoe peujak Muhammad. Geujok pedoman cara bekerja supaya tidak melenceng. Maka cara kerja Nabi Muhammad tetap tidak melenceng daripada garéh-garéh nyang ka lheueh geuatô lé Allah Subhanahu wa Taala, meusaboh ayat hana geusöm. Hana geusöm, tidak ada kepentingan. Makanya geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Hai Muhammad, bèk yö-yö gata, singoh soe-soe nyang tamong lam nuraka, lôn hana lôn peuriksa bak gata, pakon awak nyan tamong nuraka, pakon jih tamong nuraka. I gata hana salah, Muhammad. Karena kamu telah menyampaikan amanah lôn ka lheueh teupeugah lé gata bak hamba lôn. Kamu jangan susah." Maka geupeugah lé Allah, "Wala tus'alu an ashabil jahim." Kamu nanti tidak diminta tanggung jawab tentang penghuni neraka. Hana geulakée tanggung jaweueb bak Nabi Muhammad. Nah, makanya ureueng syik nyang berbahagia, geutanyoe mandum dalam udeb mangat bahagia donya akhirat. Sabab bahagia meunoe jipeureulée manusia mandum nyang normal. Manusia mandum peureulée bahagia donya, peureulée bahagia akhirat. Nyan normal. Nyang keinginan semua manusia hana peureulée tanyong. Tapi yang terjadi, na manusia singoh bahagia donya, bahagia akhirat. Na manusia bahagia donya, seungsara akhirat. Na manusia seungsara donya, bahagia akhirat. Na manusia dalam donya nyoe bahagia donya akhirat dan seungsara donya akhirat. Nyang pasti, nyang tapeugah nyoe mandum na ureueng. Mita Teungku meutuah usaha beubahagia donya akhirat. Oh han cit meuteumé bahagia donya akhirat, beumeuteumé bahagia akhirat. Kebahagiaan terjadi karena hati ka tentram. Watée hati tentram. Hati baru tentram, baru teunang, watée hati meusambong jaringan ngon Allah. Watée hati nyoe kana jaringan, gét jaringan ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Hati sabe teuingat keu Allah. Dalam udeb sabe teuingat keu Allah. Baru teunang hati, tentram jiwa. Teunang penting, pasti seunang. Ureueng seunang golom teunang, ureueng teunang pasti seunang. Karena seunang menyangkut dengan material, dengan benda. Ya, nyang meunan mi. Tapi meunyoe teunang menyangkut dengan jiwa, mental spiritual manusia. Bahagia udeb. Ureueng gasien golom tadi jeuet kheun hana teunang. Ta-eu lahiriah lé tanyoe nyoe. Ya. Hana geuduek bak rumoh mewah. Geuduek bak gubuk. Meukeundaraan pih ala kadar meunan. Ta-eu aneuk miet hana mewah-mewah. Nyan hana taklaim ureuëng hana seunang udeb, ureuëng hana teunang. Seunang nyan hana beunda, hana kaya, tapi kadang nyan teunang. Malam teuh sagai teungoh aju. Uroe dudoe bahagia jangai hana lé peue geutanyong lé Allah. Peue geutanyong mai? Iték tok saboh. Uroe dudoe geutanyong harta. Saboh geuh iték lôn ya Allah. Pane iték gata, tageubri mak lôn. Maka beh. Nyang keujeuet singoh di akhirat ramé that ureuëng dajeuet beugasien di akhirat. Di akhirat, mami lam donya dak ban gasoe peureulée beukaya lah. Dajeuet ubé na geurupoh iték beuh dak tanyong belum. Lam donya. Jadi hati beutingat keu Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, meunan, eh? Ya, jadi tameudoa beugeukeuheundaki gét geutanyong lé Allah. Sabab untông baik, untông jahat nyoe na teujadi nyoe. Bèk enteuk kamungkiri tanyoe. Tamungkiri tanyoe hanjeuet dosa. Oh geubi hana gét lé Allah, nyan bèk beungéh keu Allah. Na untông baik, untông jahat. Ha. Keubeutulan ada mereka sampai akhé udeb meupiléh tanyoe ka rôh bak untông hana gét. Teutap pasrah keupada Allah. Hanjeuet beungéh. Sabab akhé jih teutap gét. Ma meunyoe geukeuheundaki gét lé Allah Subhanahu Wa Taala, nyang geucuba ilée lam udeb. Ha, meunyoe ureuëng nyang geukeuheundaki gét lé Allah, nyang pasti geucuba, na cobaan dalam udeb. "May yuridillah bihi khairan yusib minhu." Barang siapa yang dikehendaki baik oleh Allah Subhanahu Wa Taala, maka kehidupannya dicoba oleh Allah. Geucuba, geutes udeb. Hana putôh-putôh cobaan terhadap ureuëng mukmin, hana putôh-putôh. Maunya Allah. Oh, tawöb Allah ka bèrèh urusan ngu. Geucuba ateueh aneuk, ateueh diri sendiri, ateueh aneuk, ateueh harta, harga diri. Maunya Allah menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, selesai masalah. Gét tujuan Allah. Hanjeuet beungéh. Uroe nyoe nyang geucuba lé Allah ateueh syedara tanyoe Palestin, brat that-that, brat that. Hana dum darurat geutanyoe tahadapi di Aceh, hana. Nyang tabandeng jih brat that-that. Makanan kana ureuëng jok gohlom teuh jih teurimong, kiban cara tanyoe. Makanan bak jaroe dikeuneuk mat, deungon keuneuk cok teuh ka trok nyang that lé syedara lam donya. Itimbak hai teubiet pajoh. Allah menginginkan kebaikan dari mereka. Untuk mereka. Nyan bèk taterjemah negatif. Sabab ka lheueh geupeugah ayat meunoe, "May yuridillah bihi khairan yusib minhu." Peue salah aneuk-aneuk manyak ubé biôk nyan itimbak, nyan insya Allah mandum masôk syeuruga. Mandum na hikmah. Ha, jadi meunyoe ka geusayang lé Allah, lagèe nyan. Geubri cobaan dalam udeb, nyang keujeuet bèk salah terjemah dia kan. Bèk ban neukalon na ureuëng kan ya beuet yakin, seumayang yakin. Ha, taatlah, ha. Takalon gotong royong, awai geuh nyan jak rapat, awai geuh nyan. Pokok jih sosial lagak that. Teutamong ambulan piôh rumoh nyan cit. Lam minggu nyoe tamong rot lam bulan, bulu keu tamong lom. Rumoh nyan saja-saja. Ikheun dek lé ureuëng, hai, nyang ka eu. Nyan na pre batat. Seumayang yakin, jak beuet yakin, musibah pih yakin. Seuôt awak laén, pane cah na paih. Nyan cukôp bagah geutanyoe nyan. Tanyoe galak that buet nyan. Teungoh tatampoh breueh peuduek jai-jai nyan. Padahai ka meunan. Hana teupeue tanyoe. Maka geupeugah lé Imam Ghazali, yang sedang kamu lihat bukan begitu kejadiannya. Peue nyang taeu deungoe taeu nyan hanjeuet meunan laju neuterjemah secara gamblang, nggak boleh. Apa yang terjadi di balik itu kita tidak tahu, itu rahasia Allah. Nah, ureuëng kadang-kadang dum brat geude sakét-sakét tanyoe. Sayang gurée, brat that sakét droe neugeubri lé Allah. Putra geujaweueb, "Alhamdulillah, Allah sayang that keu lôn." Sabab peunyakét nyan, óh tasaba, geubri pahala lé Allah. Ilôn pernah meurumpok ureuëng sigoe bunoe, ya kan? Ka peureumpah ceuramah lôn peugah, sabab keujadian. Hai meuturi ngon lôn, "Assalamualaikum Abu." "Waalaikumsalam." Ureuëng meukat. Na raseuki ya buah uroe nyoe? Alhamdulillah, Teungku Istri, hana. Ya, na tanoh. Alhamdulillah hana. Antoh deungoe ya. Ka hireuen lom. Alhamdulillah hana. Tanyong barang ko, nanti tanyong. Takot ndoro keu bangai that gurée. Nya, nyoe kuyok tu. Han jeuet yo. Sabab hantom tadeungoe babah ureueng nyan. Na raseuki ya buah? Alhamdulillah hana, Teungku Istri. Kata he lom. Ah, baroe, alhamdulillah na. Meunoe Teungku Istri, uroe nyoe sagai hana, baroe na, baroesa na, buleuen nyang ka u likot na, kadang singoh pih na lom, masa uroe nyoe sigoe hana, han takheun alhamdulillah. Ha, meujaweueb keudroe, han jeuet tanyong. Meunyoe tanyong, deuh ju beungai teuh. Alah ngon tanyoe ampat niring nyang ka geuawai. Pakon? Oh lheueh hana raseuki, rugoe lom. Sampai likot lom malam baroe peuteubiet gob mandum keudè. Barang keudè peuteubiet. Keu laba pangka Meukah hana pulang. Meunan rupanya anu. Nyang iya nyan teuduga gob ureueng ho nu. Nyang keujeuet beuleueh teuingat keu Allah. Alhamdulillah, astaghfirullah, subhanallah, masya Allah, inna lillah. Ya kan benar? Itengok kadang-kadang astaghfirullah, astaghfirullah, dia terkejut. Meusipak aneuk batèe, meunyoe ubit aneuk batèe. Meunyoe ipupo uke-uke, meutadong ju, soe peuduek aneuk batèe nyoe? Ya, nyoe takaji dalam udeb. Ka. Apabila sidroe ureueng ka geugaséh lé Allah Subhanahu Wa Taala, geubri cobaan. Geubri balasan, deb na geubri balasan, tergantung cobaan. Tergantung cobaan, ada berbagai. Rayeuk cobaan, rayeuk balasan. Ha. Inna a'zamal jaza ma'a azmil bala. Ya? Lôn ulang sikali. Inna a'zamal jaza ma'a azmil bala. Sesungguhnya besarnya balasan atau pahala tergantung besarnya cobaan. Ya, benar. Ha? Apabila Allah Subhanahu Wa Taala galak keu saboh-saboh kaum, maka kaum nyan ibtalahum, geucoba. Meuseu Allah ka galak keu droeneuh, ka sayang keu droeneuh, nyan geucoba dalam udeb, han geubiarkan, mulus. Geucoba. Nyoe keu pakon tapeugah nyoe, ingin tahu nyoe, supaya tanyoe sangka, tanyoe zan tanyoe keu Allah geuh. Sabab na ureueng sigaga meunoe kheun kan. Ilôn kon lawét nyoe hana pri-pri keu meudoa, Allah peue lé han geudeungoe lé. Ya. Trok bak ayat Allah han geudeungoe lé teubiet kalimat. Peue hana pakoe lé geutanyoe. Nyang payah peugleh sangkaan. Geucoba, watèe geucoba nyan, rida tidak? Nyang mana? Faman radhiya falahu ridha. Maka barang siapa rida, maka Allah rida kepadanya. Watèe tanyoe rida peue nyang geubri lé Allah, maka Allah rida keu geutanyoe. Malam hai tabeudôh bak malam, malam seumayang tahajud, sujud that. Keuboh gaki, hanjeuet keunong ié, meukhit-khit sujud. Seumayang tahajud tapi seumayang sunat. Sehingga hana beudôh, hana beungèh Allah. Karena persembahan sedikit, karena watèe geubri sedikit rezeki, hana beungèh tanyoe. Nyan meunan cuba meudoa. Eh? Wa man sakhita falahu sukhtu. Soe mantong nyang murka, maka Allah murka kepadanya. Bèk beungèh-beungèh enteuk geucoba lé Allah. Payah takheun bak Allah, "Ya Allah, neubi lôn beusaba." Talakèe doa beu geubi saba lé Allah. Bèk peugah-peugah beungèh. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, mandum nyan tacok contoh bak udeb Nabi Muhammad. Pakon Nabi Muhammad sebagai contoh, nyang takisah teuma. Beliau cocok keu contoh karena droeneuh nyan Ka geuakui kebagusan budi pekerti oleh Allah. Akhlaknya sangat paripurna, sempurna that. Akai Nabi gét that. Ha? Hai trok bak binatang hai peungeut Nabi tu. Binatang hai peungeut Nabi. Kan na deungoe keu hikayat aneuk glue, kan? Nyan kon dongeng nyan. Hikayat aneuk glue nyang ru lantaran. Iyue jamin droe siat bak Rasulullah, yak po, yak woe, yak meurumpok ngon aneuk manyak. Yak bi susu keu aneuk, enteuk lôn gisa teuma, ya Rasulullah. Sayang aneuk lôn mantong manyak-manyak that. Mantong butuh kasih sayang lôn. Ka grah hai kadang. Neupeugah sahabat Yahudi nyan, yue peuleueh lôn that. Lôn gisa lom. Geupeugah lé Rasulullah bak Yahudi nyan, ikheun lé Yahudi, "Nyoe uroe nyoe tangieng siat. Peue Rasul Allah Muhammad nyan peue kheun? Ah, lepaskan." Iwoe glue nyan yak bi peureukeuen susu keu aneuk ilah, kana aneuk igrah. Ibalek teungku dua. Tahe Yahudi. Peue kheun lé Yahudi, "Meubinatang hai jipeungeut Muhammad." Tapi umat Muhammad ramé jipeungeut Nabi. Gét aneuk miet nyan ngon aneuk miet jéh. Nyan kalon. Hayeue that droe nyan. Karena dari phon gét teungku. Nabi geutanyoe dari phon gét. Dari dalam kandungan gét, bersahaja. Mak geuh watée mumé gét pai, hana cerewet aneuk miet di dalam. Watée mumé aman, sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen, lalu teupeue droe mumé. Itu nyang barô siuroe ka muntah. Teungoh-teungoh malam. Lalu cibrak ju rumoh-rumoh laén ni teupeue. Oh, ka rumoh jih. Bak! Lagée ureueng cekak. Nyang keu watée linto barô puléh that beugak kai. Bék linto barô nyang hana tanggong jaweueb lah, asai kale-kale. Pih meunyo linto barô geuakai pakon, Dek? Ha. Meurasa kai gohlom jadeh, Dek, peunoh. Lalu meuka mumé, pakon kah? Ha, kali lom. Macam-macam udeb manusia nyoe, meunyo kon rasa aju meunyo kon. Yo mantong pacaran gohlom jeuet sah, gohlom sah. Kenapa, Dek? Enggak ada. Ban ka sah jeuet keu awak inong, ban batuk-batuk meulam. Pakon meunan kah lé lagée kaméng inong beureusin. Kaméng ikheun inong. Nyang ka jeuet keu inong, lucu that awak teuh. Watée ka jeuet. Mak Nabi hana meunan. Geutreun malaikat barô geujak peugah, "Aminah, kamu itu sedang mengandung, Aminah." Nyan barô geuteupeue droe mumé. Hana geuteupeue. Karena beres that tai dalam. Gét. Akai gét. Maken treb maken gét. Nyang tanyoe sabab kon mak Nabi, até mumé. Tausaha beugét. Beukaén beuna éh seumayang watée éh. Ha. Pakon beuna éh seumayang lé watée éh? Ha, deungoe biu masalah éh seumayang nyan. Trok Malik Maut, tanyoe na éh seumayang bak tuboh. Ureueng nyang na éh seumayang bak tuboh, watée sukreut, sakratul maut, nyan geudampingi lé malaikat Jibril. Sabab tugaih Jibril, selain menyampaikan wahyu kepada Nabi, Nabi sudah tidak ada. Geutreun lom Nabi yang terutama membantu orang mukmin watée sakratul maut, jika orang tersebut dalam keadaan berwudu. Beuna éh seumayang watée. Ya cok éh seumayang. Yo gohlom teungeut baca Quran ibu. Teungoh malam le éh siat, le teukeujot seumayang tahajud. Meulakée bak Allah, "Ya Allah, nyoe aneuk nyang na dalam kandungan lôn, anugeurah Droe, rahmat Droe hai Po meutuwah, neubi inong jeuet, neubi agam jeuet, teuseurah ya Allah, saya ikhlas menerima." Bèk ya dikte Allah. Bèk ya veto, "Ya Allah, nyoe beuagam, beuagam ya Allah nyoe. Inong dum ka beuagam ya Allah. Neubi beuagam ya." Ya, meunan. Ban lahé inong, peusalah lakoe. Ya, droeneuh. Ka nam boh, mandum-mandum inong. Cit hana carông, ka hana carông. Macam dulu dia. Coba neudeungoe lé, peureukeuen kiban, kemungkinan-kemungkinan, oke lah manusia. Tapi kepastian juga milik Allah. Nyang pernah sigoe teungku watèe ya periksa bak dokter, bak ahli kandungan, ka ivonis lé dokter memang agam. Nyoe ya, hai that. Memang ka deuh ipeuleumah lom, Bu. Laki-laki ni, coba lihat. Ini tanda-tanda. Ya, laki-laki. Hei, bapak lom, Pak, Pak, coba lihat sini, Pak. Ya, aneuk droeneuh insya Allah agam, Pak. Memang ka deuh tanda-tanda. Menurut ilmu medis, memang iya itu laki-laki. Hana soe duga teungku lahé, memang inong lahé. Nyan dokter peugah. Memang bah inilah kuasa Allah Subhanahu Wa Taala. Ka deuh deungon pat, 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 pat deuh. Bak komputer deuh. Kadang cit kumeun ni lewat alam komputer na tu. Nyan, oke. Peue nyang geubi, teurimong. Alhamdulillah. Nyoe nyang lé belajar beugleh nyoe lé keu Allah. Ma geutueng lé Allah. Penyerah geutueng lé ngon Allah ampat. Hubungan hana paih ngon Allah. Ha? Meuhana paih mantong hubungan ngon geuchik, teumé teurimong kupon lé. Ya, that urah. Bèk kabi keu jih, bukan awak prik-prik agama, ha, keu lé geuchik. Bèk katuléh kupon. Nyang meunan ureueng chik beugèt lé hubungan ngon Allah Subhanahu Wa Taala. Gèt that hubungan Aminah. Nggak pernah bermaksiat. Watèe keuneuk melahirkan, meugeukirém lé utusan nyang luar biasa lé Allah Subhanahu Wa Taala. Soe, soe trok? Siti Hawa trok, jak peungon watèe melahirkan. Nyang sireunungkan ju soe-soe trok watèe melahirkan droeneuh. Nyak wa sampéng rumoh, adék mak, nèk trok. Peue tanyong? Poh padum ka sakét. Pane mulai meunoe saboh ka maghrib hana lahé-lahé. Meukaôi keudeh. Geuhah ju kaôi. Na peue peuleueh ndai lheueh nyan. Ambek biasa-biasa meukaôi bak gob meukarat. Nyang payah peuleueh lé ureueng meukaôi. Nyoe nyak na ureueng jih watèe meukarat gata aneuk melahirkan na kum kaôi sie kaméng lhèe boh. Jeuet nèk nyak sie jui droe. Hana wajéb peuleueh. Hana wajéb peuleueh lé ureueng mumè, lé ureueng melahirkan. Sebab gobnyan meukaôi. Ya, meunan. Ha? Siti Hawa trok. Soe Siti Hawa? Siti Hawa adalah peurumoh Nabi Adam. Pat jeuet bak tuleueng rusok Nabi Adam. Lheueh geupeujeuet Nabi Adam oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Nabi Adam lheueh neupeujeuet, lheueh neubeuntuk, gohlom na nyawöng, mantong tuboh gasa, teuduek Nabi Adam maséng meubagée, ka lé Iblih. Iblih, makhluk Allah nyang ka treb that udeb. Jeuet keu peunaseuhat malaikat mantong leubeh kureueng 20 ribèe thon, Bu, nyang gohlom lahé Nabi Adam. Gurèe si nyan. Oh, awai Iblih nyan. Hai tawiet jih, reuncana cit wiet tanyong sabe-sabe. Cukôp treb umu Iblih ka, useueng that-that udeb. Bèk pike dua uroe awai Iblih dudoe Nabi Adam. Kon. Jeuet keu peunaseuhat malaikat mantong 20 ribèe thon. Karena dulunya dia orang taat. Ibadat meuribèe thon dipujoe Allah Subhanahu Wa Taala tanpa maksiat. Iblih. Cara Iblih. Nyang keu kon pengetahuan nyan yang membuat Allah takjub. Tidak. Nyang meunan mi. Beu mantong meugeusé daripada peurintah Allah, Allah marah, Allah murka. Nyang keujeuet geutanyoe mandum tamita ridha Allah ureueng syiek meutuah. Cara lôn. Allah hana bangga kalon ureueng carông that, ureueng alim that hana bangga geuh, hana hireuen. Ureueng kaya that, ureueng teuga that, ureueng cantik that, biasa itu. Ya, meunan. Ketaatan akhlak tanyoe kiban. Ureueng chik meutuah nyang berbahagia, ka. Ikheun lé Iblih bak Nabi Adam, galak udép nyan galak, nyoe buruk sangka. Mangat teupat malam nyoe, pat asai dengki, pat asai buruk sangka. Bak Iblih. Bak Iblih teungku. Ikalon Nabi Adam raya that tuboh. Oh, raya that droe keuh. Allah ka lheueh peugah malaikat, "Hai, meunyoe ka seuleusai lôn ciptakan nyoe Adam ka sempurna, ka na nyawöng-nyawöng, gata nyoe mandum lôn teuh lé sujud keupada Adam, tasujud mandum beuh." Gét, ya Allah. Malaikat-malaikat mandum. Iblih teupeue kan? Ha, ha. Ikheun bak Nabi Adam. Nyoe droe keuh. Watée droe singoh ka paih jeuet keu manusia. Meunyoe geubri kuasa tiep keudroe lé Allah untuk geukuasai lôn, lôn han kupatéh droe. Kulawan kah? Nyan Nabi Adam udép ulang. Peue lom meunyoe geubri kuasa keu lôn, kupanco kah? Nyang peurangoe Iblih. Nam peue? Ubé raya Nabi Adam. 60 hasta teungku. Meunyoe tapeumita leubeh kureueng 27 mita manyang. Mau bina ureueng. Ma ureueng nyang meunyoe na ureueng bèk tapeugah 27 mita, oh, tingkat, 37 mita. Oh, 27 mita, tingkat 5 mita, mita panyang ureueng, rumoh payah lhok dulu. Rumoh payah lhok, pintoe payah lhok, WC payah gantoe. Moto-moto je pakai saboh. 5 mita panyang ureueng. Raya that Nabi Adam, ganteng that, ganteng that. Nyan deuh geupeujeuet Siti Hawa bak tuleueng rusok Nabi Adam, inong tadi. Maka ureueng inong, asai ureueng inong jeuet bak tuleueng rusok Nabi Adam. Bak tuleueng rusok suami. Tapi droeneuh nyoe kon, ya, bèk na teuh meulông bak tuleueng rusok yah sinyak, ah, kon. Meunyoe yah sinyak ramé le kompor, ka habéh tuleueng rusok. Na kompor peuet boh sapo, meunoe ada geujak. Keu lé gak pakon meunan geujak kan, tuleueng rusok ka habéh. Itu dah balik, meukawen lom. Nyan, droeneuh bèk neujak geuet-geuet tuleueng rusok mantong, geusot. Ka lheueh geubeuntuk, deungoe jibeugét. Geubri pahala lé Allah nyoe. Karena tadeungoe, apa kheun, kebesaran Allah. Lagak that Siti Hawa rupanya, lagak that ibu. Meudoa uroe malam, meuteumé tamong syeuruga, mangat meurumpok Siti Hawa. Siti Hawa lagak that. Padahai watée nyan salon hana, kan? Bang, hana salon, mandi sauna ndak ada, mandi Rosna pih hana. Skincare hana. Ureueng nyoe kon macam jeuet tapuléh awak inong tanyoe bang, walaupun kureueng-kureueng lagak meukeunong skincare meulhèe buleuen meucahya keudroe. Man jeuet pakai skincare Teungku Izri, pakon jeuet meunyoe na péng lakoe. Nyang bèk suami putôh taloe keuieng bak mita péng, untuk peukilat-peukilat muka awak inong, tika gèt meukilat ka hamé eu lé lakoe nyan. Peue droeneuh? Hana neuk meunoe keudeh. Meugèt that. Nyan meunyoe roh beungèh ureueng agam teungoh malam teuh meuiklok tu muka. Nyoe muka nyoe lôn gara-gara péng lôn. Ilôn kuadé droe lam umong. Puak ai ka hana gèt lé. Untung lakoe gèt-gèt that kai lôn. Skincare nyan kan meunungui ureueng inong, ya, nama boleh apa sajalah. Skin kulit, jaga kulit nyan jeuet. Care artinya peduli, skincare peduli kulit, ya silakan. Ma meunyoe na péng leubeh, boh babah aki bèk pling-plang. Bèk eu lagèe sente, watèe yuk ka lagèe keunoe, ya, bèk. Boh babah gaki kan. Hai gaki soe kalon man, ah, na peuleumah bak gob, nyan cit teumutôb gaki, ya saru jaru mutôb. Ya, nyan boh beuleu, i rumoh keu linto. Keupeue keu linto ngon gusri? Mangat le pahala. Dan pahala seumayang, pahala layani suami, pahala tagumbu, pahala rhah bajèe lakoe, pahala peutimang aneuk suami, aneuk droeneuh cit, pahala nyang intat sinyak jak beuet, nyang intat sikula, pahala meungui teuh woe lakoe, galak lakoe tanyoe. Nyang pih pahala, nyan paten teuh beuet ngurée cinta. Jai that pahala. Ureueng inong meunyoe geutu'oh cara mubuet, leubeh mangat ureueng inong tamong syeuruga geutanyoe agam nyoe bang meuneupatéh lôn. Leubeh mangat ureueng inong. Le that keulebihan bak ureueng inong. Meunyoe geuteu'oh, meunyoe hana geuteu'oh, Maghrib ka tamong nuraka ureueng inong. Nya, meunyoe hana geuteu'oh. Phek that ureueng agam tamong syeuruga dibandeng ureueng inong. Nyan neuteu'oh, jai that pahala. Asai meungui keu lakoe droe. Mangat seunang suami, bukan mangat seunang gob. Jadi, karena watée lagak that geukalon lé Nabi Adam dan Siti Hawa geutilik, "Oh, you are very beautiful." Lagak kah meutuah, nyan basa tanyoe. Mana kheun bahasa Inggris jameun pane, ka taleueng kheun. Bèk tameudawa tanyan teuh. Ya Allah, neupeunikah lôn ngon ureueng inong nyoe. Iya peunikah droe bak Allah. Lagak saté Siti Hawa phon geutanyong bak Siti Hawa, "Soe droeneuh?" "Lôn ureueng inong. Saya perempuan." "Soe nan droeneuh?" "Siti Hawa." "Mengapa kamu diciptakan?" "Untuk menenteramkan jiwamu, untuk menenangkan hidupmu." Ha, ureueng inong. Jawaban Siti Hawa bak Nabi Adam. Jadi ureueng inong geupeujeuet lé Allah mangat teuntram ureueng agam, jiwa ureueng agam mangat teunang. Ha, bèk sakét mata nanti jak jalan ngon Honda. Habéh meulingik-meulingik. Ha. Tapi meunyoe ureueng agam mundur lewat jalan tepi-tepi agam, nyan hana susah, hana hék takue. Nyang teungoh tamé Honda lewat lé ureueng inong. Ureueng inong droe di likot, ni bak lhong tadi. Nyan mandum, ya kan? Bak gob meunan keujadian dum. Bak gob pahom. Maka aneuk agam, aneuk muda, meunyoe ka trok watée, ka meuheuet keu ureueng inong, tanyoe normal, mampu lahir batin, ya silakan. Apabila sidroe aneuk agam ka meukawen, insya Allah seulamat agama 50% bak aneuk agam nyan. Nyan meukawen. Kon keu gura-gura meukawen, membina rumah tangga itu dapat pahala. Karena itu sunnah Nabi. "An-nikahu sunnati. Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Meunyoe hana galak keu sunnah lôn, nyan kon umat lôn. Beugalak keu meukawen, tapi beumampu, bèk galak mantong. Nyoe meuh 6,9 ka. 6 juta 900. Bèk brat-brat that lé jeulamé. Baroesa kon 10 manyam, nyan nasi 1,7 juta meuh. Tapi nyoe ka 6,9, wa manyam teungoh ka jeuet. Saban teuta jumlah le. Teuta jumlah le. Geupeugah lé Nabi, ureueng inong nyang gèt, ureueng inong nyang mahar kawinnya, mas kawinnya itu rendah, bèk tinggi. Nabi peugah. Ya. Kembali neupeuriksa bak gurèe teuh neubeuet teuh. Ureueng inong nyang gèt, ureueng inong nyang hana that manyang mas kawin. Sebab apa kan? Meunyoe han jadeh gara-gara jeulamé, itu tidak baik. Man beureundah dek na, ya sesuai lah. Dek na yum barang lewat nyoe, ranjang padum saboh, kaca lhôk droe padum. Hai maah lah, kadang-kadang teuk geupakèk nyan siat gak bloe nyan, mungkin ureueng gasien gimana bukan? Ha, nyan hana bicara-bicara nyan tentang harga diri orang lain. Nyan teutimang droe lé aneuk agam. Ha, maka bahasa nyang gèt bak seulangké, enti trok, enti geupeugah jeulamé, enti geutanyong lé pihak linto barô, man padum jeulamé. Geujaweueb lé ureueng po rumoh, "Ubé bé ék imè, ubé item mè." Nyang basa gèt, "Ubé ék imè, ubé item mè." Keupeue item mè hana teupeue mè? Ubé ék imè, ubé item mè, item mè hana teupeue mè. Iteupeue mè, hai item mè. Dan jeulamé leubeh gèt beutuntas, bèk mutang. Mutang jeuet bak abua, bak ayah, bak aduen yah, atau bak adék mak, atau bak abang droe teuh, bèk mutang bak ayah tuan. Hana gèt. Pakon hana gèt? Deungoe ceurita hana gèt. Jadi, jeulamé 15, nyang ka mè 10, tinggai limong. Aneuk ka lhèe, mantong limong teuk. Bak siuroe ureueng inong gasa-gasa su ngon lakoe rumoh. Kutampa keuh, kheun lakoe. Soe ureueng inong? Si tampa. Peue ka pike han kujeuet, nanti jeuet, cit tampah. Peue ma keuh meunan? Kupeugah ata jih. Ureueng agam teuh kheun kupeugah ata jih, kok gawat nyan. Kupeugah ata jih. Nyan mantong meusom damé deungon ata jih. Watèe kheun kupeugah ata jih, teuingat ureueng agam. Oh, jeulamé. Meuseulôi ju. Makanya, mas kawin itu harga diri atau marwah seorang lelaki. Aneuk agam adoe lôn tuan. Mita péng meuyakin adoe. Bèk mutang. Walaupun inong nyan sayang that geutanyoe. Kenapa bang mungkin jadeh dua tu? Neumutang lé. Geubi lé mak lôn. Kalau geupeugah mak lôn geubi, geubi lé yah lôn. Saboh saat. Bèk neujak tampa-tampa lôn. Lhèe manyam teuk gohlom glah. Ideungoe lé aneuk. Yah hana glah jeulamé mak. Bak saboh watèe lé po bingkeng aneuk, geudeuek aneuk. Kah pih lagèe ma keuh? Ikheun lé aneuk. Yah bèk na deuek-deuek lôn, meujeulamé mak lôn hana glah bayeue. Kah lom. Peukara teungku nyan. Ka. Hadirin berbahagia. Geukheun lé Nabi Adam bak Allah, "Ya Allah, neupeunikah lôn ngon Siti Hawa." Ya, boleh, geupeugah lé Allah. Tunaikan mas kawinnya dulu. Mahar, mahar lah. Mampu tra, ya Allah, jeulamé Hawa. Bacakan ini. Ya, meunan lah bahasa geutanyoe, geusodorkan, bacakan salawat ini untuk aneuk ureueng lam. Sini kira-kira dia. Nyang 150 umu han jadeh-jadeh tajak ukeue. Meuneumeutée lôn. Nyang keunan neujak kan? Teutap keunoe jak. Han trok-trok keunan nyan. Meuheuet, meuheuet that. Peureuséh lagèe sidroe ureueng meuheuet that-that geuneuk mamoh sie nyan. Meuheuet na, tapi udah nggak mampu lah. Igoe tok peuet neuk tinggai. Nyang igoe nyan pih tofo-fo, tofo keunoe hai tem, keudeh pih hai tem. Lheueh buet ai beuke-beuke lé, buliek-buliek, buliek, peuet tak uet. Ka leupah tacok sie lam kawan ramé. Nyan beutingat, watèe sehat, beutingat, ingat sehat sebelum sakit. Bèk neupeugah teuk watèe ka na goe peugah kan, po pulan jih seulama sakét teuga that keu ibadat. Nyan ngon akai soe po tapakèk beujeuet tateurimong. Na ton neudeungoe droe ureueng ka brat sakét teuga ibadat. Peue tra geupeubuet watèe ka brat sakét. Watèe takbiratul ihram mantong di likot, Allahu Akbar. Watèe rukuk, langkeh gob rukuk, Allahu Akbar. Kon payah peugah bunoe lé ureueng nyan. Lheueh saleuem ipeugah aju. Malam singoh bèk neujak lé droeneuh. Sabé langkeh lôn rukuk. Alam peue lom nyang seumpama, bah. Nyan teupeugah untuk droe, teuh hana peugah-peugah gob keu lôn dan keu droe nyang hadir malam nyoe. Peue lom su teuka meulo-lo lidah. Allahu Akbar. Malaikat ka meunoe geuma polpen kan, hana geutuléh-tuléh. Hai, peue tuléh? Geutanyong, meusti malaikat ka geumat polpen. Geutanyong lé malaikat sidroe teuk. Nyan peue hana tuléh kau dagau? Peue tuléh mam tateupeue tan? Hai, Allahu Akbar. Geulolok lam kamoe, hai teubiet teh. Nyang keujeuet talakèe doa beugeubri sehat. Watèe sehat beuteuga ibadat. Pakon beuteuga ibadat watèe sehat? Karena watèe sakét kan pasti hana teuga, Ibu. Kan pasti. Watèe teungoh sehat beuteuga ibadat, karena watèe sakét pasti kureueng ibadat. Watèe teungoh muda beuteuga ibadat, adoe-adoe lôn, karena watèe tuha pasti kureueng ibadat. Tapeugah lé. Ka meutateh-tateh, ka meunan-meunan pane na, krum lé su lam teuôt. Tajak bak dokto bri peugah nyoe payah suntik oli, nyang ka lom. Ka lagèe moto nyoe. Meunyoe roh iboh oli beukah ban jara. Ibadat. Ureueng syik nyang berbahagia. Ka cerita bunoe lé. Meunyoe meunan nyoe keu Nabi Muhammad nyoe jeuet keu contoh udép. Pakon jeuet keu contoh keu Nabi? Malaikat nyang jeuet keu contoh. Meusé cok contoh malaikat, geupeugah lé Allah, tacok contoh gata bak malaikat, ndak ada. Malaikat kureueng teungku. Nabi Muhammad sempurna. Malaikat makan tan, minum tan, meukawen tan. Cuba tacok contoh. Nyoe contoh malaikat ka hana meukawen-meukawen dia, hana pajoh-pajoh sapeue dia. Maka hanjeuet keu contoh. Cit Nabi Muhammad nyang jeuet sebagai contoh. Man geutanyoe manusia cit, tanyoe manusia, contoh manusia, iyalah, karena sebanding. Memang Nabi Muhammad manusia, basyarun, tapi la kal basyar. Ya, yang penting. Nabi Muhammad manusia, tapi bukan manusia biasa. Kualitas manusianya tinggi sekali. Maka geuyue cok contoh lé Allah, geupeugah lé Allah, nyan tu udeb gata bak Muhammad contoh. Hanjeuet pat laén. Hana cocok pat laén contoh, ibu yang berbahagia. Mulai lam kandungan kon gét ka teupeugah bunoe. Ka lé, kembali lom lé. Soe bunoe trok, watée mumé keu Nabi Muhammad, Siti Hawa. Afai aju ibu. Nanti watée geutanyong lé mak, rumoh, nyang hai geujak, kadang nek ka tuha, atau na ureuëng jaga aneuk miet, atau ureuëng nyang ban melahirkan. Kan peureulée deungoe cit peue geupeugah lé Teungku Isri bunoe. Oh, nyoe peugah. Antara laén nyang ék lôn ingat, watée mumé Aminah soe-soe jak peungeut, nyan. Berarti na neuk deungoe ceuramah. Yang pertama Siti Hawa, yang kedua Siti Sarah. Soe Siti Sarah? Peurumoh Nabi Ibrahim. Mubé lam rumoh. Hawa bunoe geuperkenalkan droe geuh. Minah, selamat ya. Aminah, nyang lam kandungan gata meutuwah, ha? Nyoe pangulée alam. Berbahagialah engkau. Allah geupiléh kandungan gata meutuwah, geupeulahé Nabi nyang akhé jameun. Jaga baik-baik. Droeneuh soe? Lôn tuan Siti Hawa. Trok Sarah meunan cit geuperkenalkan diri karena geutanyong lé Aminah. Yang ketiga muncul adalah soe nyang keulhée? Asiah binti Muzahim. Nyan watée mumé Aminah keuneuk melahirkan nyan. Beda, beda deungon, ha? Yang terakhir Siti Maryam. Mubé lom meusaboh rumoh, ureuëng nyan mangat-mangat that bée, wangi, masya Allah. Geutanyong lé Siti Aminah, "Droeneuh soe, Bunda?" "Ulôn tuan mak Nabi Isa, Siti Maryam ulôn tuan." Mak Nabi, peue lé Sa, neukheun lé Sa nyan. Mak Nabi, bukon meusa, neukheun lé. Sambonglah bèk meuri bangai goe. Soe Siti Maryam? Mak Nabi, goe kheun teuh. Ka. Nyan manusia leubeh. Nyan. Ah, apa? Lôn jép u leubeh. Asoe tamong, oh. Ka. Jadi, nyan mak Nabi Isa, ha? Nyan watée leubeh teuharu Siti Maryam. Siti Aminah, pakon? Watée meuceukat mak Nabi Isa, nyan keuh ureuëng inong nyang mumé hana suami. Meurasa bahagia geuh nyan, "Ya Allah, ramé that ureuëng peungeut lôn." Geutanyong lé Aminah, "Memang bunda-bunda nyoe jak keunoe, pakon jak keunoe?" Geuyue jak lé Allah, "Aminah, yue peungeut droeneuh melahirkan. Kamu tenang. Gak usah khawatir. Nyoe aneuk meutuwah lam kandungan gata nyoe. Yang ditunggu-tunggu oleh alam ini. Alam yang tunggu." Toh nyang kheun alam? Yang bukan Allah. Nyang kheun Allah, nyan mandum alam. Alam nyoe peureulée keu Nabi Muhammad. Malam nyan suasana nyaman, tentram di kota Mekah. Malam lahé Nabi nyoe. Nyan ureuëng peungeut melahirkan. Maryam, ureuëng cantik jelita, lagak, mamandum nyan tinggi seumampai, raya-raya manyang ureuëng awai nyoe raya-raya. Ha. Ingat keu Maryam, nyoe bunda Nabi Isa, nyoe hebat that nyang geucuba lé Allah. Kon mangat cobaan Siti Maryam nyan. Nyang mandum geupiléh nyoe. Nabi Ayub geupiléh lé Allah, geulakée lé nabi laén han geujok. Ha, ya Allah, neubri keu lôn cobaan lagée nyan. Berat cobaan karena meunoe, besar balasan tergantung kepada besarnya cobaan. Nyang mana hadis meunoe neukalon untuk membenarkan hadis. Bèk sang-sang teuk, Nabi geutanyoe bohong. Dit na geubri balasan pahala tergantung besarnya cobaan. Yang penting sabar di atas cobaan. Rayeuk that Teungku meutuah. Nyang geuteurimong lé Siti Maryam, rayeuk that. Peue rayeuk? Harus mumè hana suami. Pakiban fitnah? Pakiban fitnah galon? Geujak malaikat geujak peugah Maryam, "Maryam, Allah merencanakan kamu hamil, Maryam." Geudeungoe su, pat su. Pat su ureueng agam. "Maryam, Allah merencanakan gata mumè, Maryam." Hai, soe nyan? Ya puru ureueng droe. "Mana mungkin aku akan hamil? Aku tidak pernah disentuh oleh seorang lelaki pun. Tidak mungkin." Yang begituan mudah bagi Tuhanmu, Maryam. Maryam, demikianlah ketentuan Tuhanmu, Maryam. Watèe geudeungoe keusimpulan, "Demikianlah ketentuan Tuhanmu, Maryam," ka seungab Maryam. Nyang kuasa Allah, mumè lah Maryam. Teuka mumè, ka jiteupeue lé ureueng gampông, meuka jiteupeue lé ureueng gampông mumè lakoe teuh hana, meukeun kan teuoh bayangkan. Rata sagoe pageue meusawak-sawak ureueng sah-sah. Ka mumè. Peue tra, ata tapeugah-peugah jih ka nyoe. Berarti awai na peugah-peugah. Ka biet-biet mumè, meusurak lé jak ramé-ramé, use tu. Nyan kalon kiban cobaan geubri lé Allah. Nyan rayeuk that balasan deungoe asoe syeuruga deungoe, rayeuk that balasan. Karena rayeuk cobaan, raya that balasan. Maryam, teubiet! Keuluwarga droe keuh keuluwarga baik-baik. Ibumu bukan penzina. Tapi kamu hari ini berzina. Keluar! Bèk peubrok-brok gampông. Kana alasan diuse Siti Maryam. Geuteubiet Maryam. Coba neubayangkan, bak geupeubuet bak peurintah Allah. Nyoe peurintah Allah ka geupeugah nyoe, keuteuntuan Allah deungoe, dum nan ikhlas, maka rayeuk that balasan. Geupeutimang pruet geuh, teungoh geujak, teungoh surak. Itanyoe bak tapeutimang seumayang suboh mantong, jadeh han jadeh. Bèk tapeugah suboh, seumayang maghrib. Poh 5, poh 6 rudok, ujeuen gohlom na, awai tapeutunyok bak ureueng, ya. Hanjeuet tajak beuet malam nyoe, ya. Eh, iba itam ni. Hana peue jak meutuah, geupakat goe-goe bèk jak. Itam that. Na ureueng nyang ka leupah meunasah limong droe, jak beuet. Piak peureumeun-peureumeun ujeuen nyang meu-ujeuen, ujeuen ka rahmat Allah nam peue ya. Jak, jak, jak. Peunteng ka ileumèe, peue cit jak deungoe ureueng seupôt. Hana tapeubuet. Ha, ureueng nyang limong. Ikhlas ma limong. Trok meunasah, jadeh ujeuen. Ujeuen teungku, ukuran, meunyoe tateubiet u luwa, sang-sang peudeh ulèe-ulèe teuh, nyan dum teuga ujeuen. Rudok meutamah-tamah, dudoe teuka geulanteue. Wah, mita tiang listrik sikrek, hana soe jak lé. Maté lampu, nyan saboh pakèt. Hana lé trok ureueng. Ureueng seumeubeuet pih tan trok. Kiban geujak? Itanyoe hana sie awai tajak bunoe. Hana jeuet geujak. Sang hana mungken lé nyang keu limong bunoe. Hana mungken lé nyoe, nyoe ha. Kon hai jak nyoe. Meunyo lagèe nyoe, pane jak jak. Soe sidroe teuk, tanyoe nyang hana meuho tajok. Ah. Nyang bunoe ikhlas that. Nyan galak, ha? Tanyoe hana meuho tajok bunoe meutuah hayeue that. Tu ureueng jih sidroe teuk, seubeunajih lôn cit han kujak bunoe. Gobnyan meunyenyet that, ikeue awak inong droe pakat. Kon geujak gobnyan mantong, kon tanyong-tanyong ngon peungaruh. Ikeue awak inong droe, kon doh awak inong droe ku. Ha, geupeuturi awak inong nyang lom bagoe. Lagèe ilét geutanyoe, nyan cok di nyoe, tawoe hanjeuet, tabeuet that. Man limong hana meuteumé pahala. Karena setelah ada ikhlas, dak ada mukhlas. Hai geupertahankan keikhlasan. Jadi, bunoe Siti Maryam, watée ka diusé nyan hana gadôh ikhlas nyan. Karena geupeugah, "Demikianlah ketentuan Tuhanmu, Maryam." Geujak ayue, diusé deungoe. Teubiet! Bék peumalée-malée gampông keunoe. Mak droe kureueng gét, ka tem meuzina. Geujak ayue. Hana meulam até, "Ya Allah, sampai até lagée nyoe keu lôn. Peue salah lôn, meudeh bék lagée nyoe, ya Allah." Ék na lagée nyoe, hana pépék meunan. Nyan tanyoe dak hana meulam até, peue cit peugah lawak nyoe lé, meunyoe tanyoe yakin seumayang, yakin taibadat mudah raseuki, nyoe hana, kon ho, kon ho. Meunyoe nyan sidroe tu. Ha? Ka leulah Maryam. Ya, pasti Allah tahulah, geupeugah bak Jibril, "Jibril, arahkan Maryam. Bantu beliau." Tayue jak ju keue, tabi harapan na bakée sibak. Trok keunan, boh kayée nyang sedang berbuah, na nyang ka matang, na nyang ka masak. Yo, yo, yo. Mangat rhot boh kayée, jipajoh supaya na beukal, mangat sehat biôh. Nyan ka deuh, geuteupeue lé Allah. Maka simak neupeugah. Apabila ka tapeubuet agama Allah, lam geucobaan nyang meunyoe sabar, Allah bantu prosesnya supaya sukses. Geukalon lé Maryam, "Maryam, nyoe ukeue gata meutuwah na bak kayée sibak. Bak kayée nyan na boh, na nyang putéh, na nyang muda, nyang na tuha. Tatarek dheun kayée nyan, tarintak, supaya dapat menjatuhkan buah-buah yang bisa kamu makan." Teukalon lé Maryam hana deuh boh kayée goe. Hana goe boh kayée, tapi karena meunoe peurintah geurintak, yok, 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 rhot boh kayée. Kuasa Allah, barô geupajoh, ka teuga geubiôh. Tapi beliau haus, grah. Geupeugah lom lé Jibril, "Maryam, jak ukeue bacut teuk, treun miyueb. Inan na aneuk sungai, na aneuk krueng nyang ilée ié deras, bagus, airnya jernih. Turunlah engkau ke sana, minumlah, supaya hilang dahagamu." Ha, geubantu lé Allah. Ék na krueng daerah nyoe, cit lam tandus nyoe, ék mungken, tapi yakin karena nyan buet Allah geutreun, na teungku. Ban geutreun kalon na ilée, ié, geutreun jieb ié, ka puléh grah. Geuilong ateueh. Teutap bak kayée bunoe, Ibu. Karab melahirkan. Geumumat bak kayée nyan, hana soe bantu laén. Lahé lah Nabi Isa. Geusatoh keudroe. Nyan di Baitul-Lahmi. Nyang keujeuet Nabi Muhammad watée geumi'raj teungku, watée Isra Mi'raj, nyan inan geuyue treun lé malaikat Jibril geuyue seumayang sunat dua rakaat. Geupeumulia teumpat lahé Nabi Isa. Óh lheueh nyan geucok aneuk miet geugendong geupuwoe gampông. Geupeugah lé Allah, "Jibril, nyan tapeugah bak Maryam, enteuk soe-soe na tanyong, katakan bahwa dia sedang berpuasa. Puasa tidak berbicara." Ya, nyoe meunoe contoh. Nyoe umpamanya nyoe teungoh geutingkue bayi. Watée tanyong pane aneuk nyan, yue peutunyok ateueh aneuk manyak nyan. Ha, meunan. Goe lé Maryam ka pasti ureuëng. Bak kalon Maryam, "Oh, hai, hai, kai peue aneuk miet ata jih?" Nyang ureuëng teungoh seumurah tiek aju bajée-bajée na nyang teungoh dia pliek, tho pliek-pliek na. Hana peurumoh na, tanyoe meunyoe buet malée gob cukup galak. Pakon han geubri jaweueb lé Allah watée teumanyong? Pakon? Karena Allah geuteupeue iéleumé, apa, keuadaan manusia. Meusé geupeugah meunoe, geupeugah lé Maryam alasan, teutap han ipatéh. Karena hana ipatéh, keupeue teuma tapeugah, lebih baik diam. Maka han geubri jaweueb. Nyan dak geujaweueb lé Nabi, lé Maryam teuk bulan-bulan, teutap han ipatéh. Hana arti tajaweueb, nyan meunan lebih baik puasa sajalah. Katakan bahwa dia sedang berpuasa. Maka hana jaweueb. Ha? Yahudi tanyong pakon meunan gata Maryam, meulakoe teutan Maryam, aneuk teuka na, Maryam im droe seungab keudroe hana neuseuôt. Meunyum teumakot teukeujot-keujot sang malée mata. Meunyum teumakot teukeujot-keujot sang malée mata. Itanyong lé ureuëng, "Maryam, nyan aneuk miet ka na yah itoe?" Lagée peugah bunoe. Hana jaweueb, meunan-meunan sagai peue tanyong. Peue lé tanyong-tanyong ateueh nama nyan? Ureuëng tanyong-tanyong kan? Ai meuseujid jih kadang yue tanyong bak nama nyan. Peue tatanyong bak nama nyan? Meujih nyang ma jih jaweueb. Geujaweueb awak nyoe meuseu na sigoe-goe na ata hadiah ata meunan-meunan. Bak tajak-jak soe tu'oh kan. Meuteumé hadiah meunan, meugulam-gulam teumé teuh gob. Pane nyan? Tanyong-tanyong aju. Neuseuôt Isa Laisa di dalam hayôn. Meunyoe keu ulôn tuan peutrön, Tuhan karonya, hana salah ulôn peugah, bunda di kamoe, cit Tuhan sidroe kuasa, Maha Kuasa. Hana salah ulôn peugah, bunda di kamoe, cit Tuhan sidroe kuasa, Maha Kuasa. Nyan hana idong lé awak inong-inong nyan. Beurangkat-beurangkat aneuk manyak kai peugah haba kawoe. Alèh peue lom keujadian lheueh nyoe teuk iplueng. Nyan Maryam. Geubayangkan lé Siti Aminah. Sungguh mulialah beliau ditemani oleh orang-orang yang memang bagus dalam kehidupannya, background kehidupannya. Geupeungon lahé Nabi Muhammad. Maka bak beungoh 12 Rabiul Awal, nyang malam nyan teungku, nyang geujak ukeue-ukeue asai malam 12, peugah seulaweuet i meunasah. Ya. Meunyoe memang na lôn peugah beurasakan, alhamdulillah. Nyang hana mulailah. Malam 12 nyang lheueh Maghrib ngon Isya, atau lheueh Isya jeuet cit silakan. Meuseulaweuet, meuseulaweuet. Ya. Untuk walaupun ka lheueh na keputusan bahwa Maulud khauri keu pangulée di gampông tanyoe, insya Allah baik 15 uroe buleuen, atau Maulud keudua, atau Maulud terakhir, hana masalah. Malam 12. Ha, gurée-gurée lôn tuah, malam 12 pakat ureuëng gampông. Hai, enteuk malam, malam 12. Teubiet meunasah mandum, tameuseulaweuet keu Nabi. Sunat malam nyan beuleu seulaweuet. Baca Maulid Nabi. Ha, baca Barzanji malam. Hoi aneuk-aneuk tanyoe nyang muda-muda ramé di gampông. Rata gampông uroe nyoe ramé that aneuk-aneuk meutuwah. Mantong le pemuda-pemuda tanyoe nyang jroh-jroh, walaupun nanggroe ka lagée nyoe. Neukalon ya. Peungalaman lôn teuh lôn jak lam khatib Jumat, ramé mantong aneuk-aneuk muda lam meuseujid. Alhamdulillah. Mantong geuh Aceh meutuwah nyoe. Ha, kan? Man pakon jih ikheun lé gob Aceh ka meunoe ka meudeh? Maunya jangan. Bék lagée nyan pakon? Dak jeuet ureuëng Aceh cit beugét mandum nyang ureuëng kritik nyan meunan maksud jih. Aneh, mi ureuëng Aceh lagée-lagée nyoe. Kok meunan ureuëng Aceh jadi aneh meunan? Ka pakon? Karena nyang meukai peugah Aceh seuramoe Mekah. Maunya orang Aceh jangan begitu. Ya, meunan maksud. Ya, jadi jeuet keu aneh bagi gob. Lagée ban-ban nyoe, na awak tanyoe Aceh nanggung, uroe seupôt lewat bak YouTube, bak TikTok. Dihina Islam, hai jih ka tamong agama laén. Iteunak bahkan nabi-nabi caci, naudzubillah min zalik. Nyang keujeuet mi, Bapak Ibu, atau adik-adik lôn nyang sudah punya anak, aduen-aduen lôn, neureunungkan teuduek. Ya Allah, apakah anak saya nanti akan begini? Kiban maksud jih, droeneuh nyan teuna bak teumpat beuet. Aneuk, meunoe aneuk lôn nyoe. Tem jak bak lôn jak. Uroe Jumat, ya Allah, aneuk lôn nyoe watée hana lé lôn beukeunoe, ya Allah. Neulakée keudroe bak Allah. Gohlom teuntée mi meutuah. Sabab han jeuet taklaim ngon kamoe Aceh han meunan, han jeuet kheun han meunan. Hana jaminan. Nyan kalon. Dek na malée geutanyoe. Jadi, karena igob aneh ipandang ureuëng Aceh lagée nyoe nyang meunan maksud jih. Sabab ureuëng-ureuëng awai dum, awak-awak laén imeurunoe agama bak ureuëng Aceh. Nyang keujeuet teumpat buet gampông rata teuh gampông dukung. Arti dukung tajak beuet. Walaupun hana tiep malam deh, tiep uroe tajak beuet tiep malam, tanyoe ka meukeuluwarga ka hana mungken, sabab pajan tamita raseuki. Nyang na mita raseuki beuna, jaga aneuk miet beuna, jak sikula beuna, hana geutham lam agama. Jak beuet beuna. Meunyo hana jak beuet deungoe, hana beureukat udeb beuneupatéh. Bah na iéleumé, karena udeb Islam ngon iéleumé. Hayatul Islam bil ilmi. Ha udeb Islam nyoe, meunyo hana beukeumbang iéleumé. Maka seulagi na gurée-gurée meutuwah lam gampông, rata gampông geutem seumeubeuet, tabeuet. Man keupeue tabeuet? Nyan peurintah. Mangat beutôi ibadat. Mana kualitas ibadat? Dua rakaat, seumayang dua rakaat jeuet keubuet. Meuseu hana tateupeue peue nyang tabaca, hana tateupeue rukon toh, ya, nyang wajéb toh, nyang sunat toh, nyang hai'ah toh, nyang ab'ad toh, hana taturi, kiban cara taibadat. Takbir igob, takbir nyang Allahu Akbar, kosong nyoe. Lé peue taingat ho, siat sujud sahwi. Mayang suboh, iteumé lhée rakaat. Maghrib ka peuet. Bak saboh watée, asa saboh rakaat ka tasaleuem. Peue watée lagée nyan tamulai ibadat? Ya, jadi meuheuet watée ka sakét, watée ka sakét. Nyan watée ka sakét, tabalek hanjeuet lé, balek ka payah ipeubalek. Nyan, bu payah suleueng. Nyan cara meutuwah ingat masa-masa nyan. Bu ka suleueng. Umon payah imé lé awak inong. Nyang keujeuet bék deuet-deuet, bék leupah-leupah that deuet ureueng inong. Meuteumé tu ék ateueh ranjang sidroe nyan. Nyang teumeunan reunungkan, beugöt akai keu ureueng inong. Kadang awai sakét tanyoe. Item mé umon, karena nyan item leubeh raya that pahala. Suami. Ipeuduek ateueh toilet, ha. Ha, tu, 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 ya, tu. Ikeumiet lé awak inong. Sira datu ék, sira ikheun. Ya, nan eu. Ya, ya. Nyang neuceukak teungoh malam nyoe nyang putôh ék. Ilop asai ék tu. Nyan lôn peugah guru agam, kon guru agam batée inoe, guru agam di langét deh. Bék geuceukak-ceukak droe teungoh malam. Woe teungoh malam, woe jak jaga keudè gob, deuet inong di rumoh. Hoi, buka pintoe. Peuet, maghrib. Iteungoh peuet baik. Iteungoh peuet maghrib, nyang gohlom meulai hi maghrib. Pajan cit teungoh malam kan? Singoh beungoh. Nyang ka malam kan? Maka ureueng agam nyan mestinya lembut. Bak soe tacok contoh? Bak Nabi. "Khairukum li ahli, khairukum li ahli, wa ana khairukum li ahli." Gata gét ngon keuluwarga, sigét-gét gata ngon keuluwarga. Lôn ureueng paleng gét ngon keuluwarga lôn, geupeugah lé Nabi. Lôn. Nabi kheun nyan. Beugét ngon keuluwarga. "Akrimu auladakum," muliakan anak-anakmu. "Wa ahsinu adabahum," baguskan adab mereka. Adab aneuk peurunoe. Adab aneuk barô gét, meunyo adab yah gét, adab ma gét. Tutur katanya sopan, hana teumeunak lam rumoh tangga. Teulat mat sabu teumeunak, masen beuôt teumeunak, tabeue teumeunak, watée troe pih teunak. Ya, bék meunan. Ma hana masak bu, kon beungéh ngon istri. Deungon keudroe na. Sigoe-goe masen. 25 thon ka taudeb ngon ureueng inong nyan. Sigoe masen. Tuwoe ata 24 thon leubeh. Pajoh laju. Paléng-paléng enteuk teka, tapi pi rukok sibak, latah nyang pak rom bloe sira rom noh. Nyan ureueng inong ka teusenyum-senyum. Nyan meusé ureueng inong teuh agak rendah bacut pengetahuan, hana muphom bahasa sindiran. Geutanyong, peue maksud lé tanyong sira? Kon kulôn sira nyan lagèe brat maséng ngon sira barô. Tapi meunyoe ureueng inong muphom, datang nyang meunan-meunan ka muphom. Pak rom bloe sira, dek. Maséng bang, ah. Ha. Bèk ngeuhèk imagun keudroe golai pajoh. Ha? Meutata teuôt bai dong, teungoh imagun ka imoe aneuk. Hana mau tahu dia agam. Dia kali teumèn-mèn teukak keudè, meutia ceukak di inong ini mah. Bukan begitu Rasulullah. Makanya Nabi lah contohnya. Ya? Ha, nyang geujak geupeugah lé Allah, bak Muhammad nyan ka cok contoh. Bak Nabi, ya. Dari phon geuh geupeugah lé. Meunoe teupeugah biuk mangat seunang tanyoe kiban Nabi lam kandungan. Watèe bak lahé, oh, lagak that. Ibeudôh cahya lam rumoh, bukan dongeng. Mubée lam rumoh, bukan dongeng. Nyan geuplueng Suwaibah geujak peugah bak Abu Lahab. "Abu Lahab, peue nan teupeue?" "Hai, pane aku teupeue hana kupeugah." "Aneuk keumuen ka lahé. Aneuk Abdullah. Hai, geulantoe ayah hai lagak that." Nyang beutôi Suwaibah. Beutôi, beutôi kan? Beutôi. Gisa keunoe. Meunyoe meunan, kareuna ka lahé aneuk keumuen lôn, gata lôn peumeurdeka, hai Suwaibah. Itu pun bukan dongeng. Nyang keujeuet geupeugah Teungku, Abu Lahab nyoe na kureueng hukuman Teungku, siksa memang kureueng bak malam Senin, malam lahé Nabi, kureueng Teungku. Kureueng, beutôi lah. Kureueng. Sesa na teutap. Mai keu lawan laén, mangka leubeh lom harôh, kon harôh kureueng lom, harôh kureueng lom siksa Abu Thalib nyang brat that lom. Kureueng cit Teungku. Soe peugah na kureueng? Meunyoe Abu Thalib sabe-sabe jikureueng. Rot toh kureueng Abu Thalib, geubi hukuman nyang ringan that lé Allah lam nuraka keu Abu Thalib. Peuringan, hukuman nyang ringan, geupeusôk silop sagai dipeusang. Ma pane na ka brat that peusôk silop? Geubiasa aju sôk silop. Ma utak aju. Ente geusôk silop, utak aju anco mandum. Berarti nyan seringan-ringan hukuman. Meunyoe kon meunan mungken kon silop, kon silop peusôk, mungken sipatu. Ka geupeumeurdeka budak, nyan seunang Abu Lahab. Berarti Abu Lahab sempat seunang lahé Nabi tu, sempat seunang. Nah, itu nyang bèk sampai dia kokoh can Abu Lahab. Bèk beuhayeu tanyoe ngon Abu Lahab tu. Abu Lahab seunang lahé Nabi, bèk sampai tanyoe susah keu mulod. Nyan wèk-wèk aki Abu Lahab, ateueh tanyoe singoh. Ikheun Abu Lahab, "Meudroe ku seunang lahé Muhammad, ika peue ka meunan?" Ha. Nyang jeuet bèk dawa-dawa masalah mulod, masalah na khauri na, hana masalah. Nyang bèk khauri, bèk kheun keu gob nyang khauri. Ha, hana ada khauri tanyoe, hana peue, soe-soe na jak khauri dapat tamanah meutan dia peue saboh bungkôh tanyoe. Peue geubuet? Nyang bèk meudawa-dawa. Udép 60 thôn lam donya, meudawa 40 thôn, na jeuet keu udép dah. Ka ureueng chik meureubahagia. Mangat that bée Nabi Muhammad. Nyang keujeuet mubée sampai ngon sabe-sabe. Ah, memang manusia biasa. Lahé mantong kiban, tanyoe kiban lahé, Nabi kiban lahé. Nabi watèe lahé geutakbir, kheun, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ummati." Tanyoe watèe lahé, Nabi na geumoe? Hana. Sabab Nabi hana ceumpat geupingkom lé Iblih. Aneuk miet rata-rata watèe lahé ipingkom lé Iblih bak pruet teugon. Maka jih klik, ibiet su. Na aneuk miet cit hana meusu. Bisu lakèe ma. Hana su pih dibiet. Nabi hana su watèe lahé. Hana, hana. Ya. Ka. Soe boh nan Muhammad? Abu Thalib. Abdul Muttalib. Abdul Muttalib hana si rumoh nunggu. Ha, ya kudek bak Ka'bah. Ya lapor lé Suwaibah. Ah, Abdul Muttalib. Aneuk keumuen Abu Lahab ka lahé. Aneuk Abdullah ka lahé. Cucoe droen ka lahé. Cucoe lôn, nyan geuwoe Abu Lahab, Abdul Muthalib u rumoh. Kalon di rumoh. Peungeuh that goe, mangat that bèe goe, meucahya-cahya that lam rumoh goe. Rupanya cucoe lahé. Nyan keu dongeng. Tumboh nyan cahya trok beuladeh rumoh, beuladeh gampông. Hai geutanyoe watèe lahé aneuk miet tameudoa mantong asai bèk tutong rumoh ka jeuet. Nyan geucok lé Abdul Muthalib geumè keudéh bak Baitullah. Nyan geuh. Masa ban lahé boh até ya Rasulullah. Neujak peutawaf Ka'bah mulia, Abdul Muthalib peulingka Ka'bah, sira neupeugah di babah, "Shalla alaika shalla." Ramé-ramé. "Shalla alaika Allahu ya Adnani, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulama thayyibal arjani." Ingat keu Nabi, ya Allah. Rindu teuh keupada Rasulullah, eh? Ceudah rupa, lagak, bèe mangat. Hai, Khadijah rupanya na jak eu lahé Nabi, Teungku. Ha. Khadijah. Khadijah nyang dudoe jeuet keu peurumoh Nabi, meupakat-pakat sabe-sabe dara. Hai, tajak eu ngon tanyoe melahirkan, ya. Jak teuh Khadijah u rumoh nyan, Teungku. Watèe nyan Khadijah umu ka 15 thon. Jak kalon Nabi Muhammad lahé. Watèe kalon laén manyak nyoe, aku senang melihatnya. Andai saja aku sebaya dengannya. Meusigoe lahé sebaya. Ketika jadi anak-anak dan remaja, aku senang bermain-main dengannya. Kana lam até awai kon. Bit-bit geupeujadeh main-main ngon Nabi watèe rayeuk. Nyan Khadijah. Peurumoh Nabi yang sangat dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh nyoe jeuet keu contoh tauladan. Hana laén nyang cocok tu. Meusidroe hana laén nyang cocok. Fisiknya juga. Nyang na mirip cara jak ngon Nabi sidroe cit Fatimah, laén sidroe tan. Fatimah. Nyan gaya berjalan Fatimah persis seperti gaya berjalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang keuh toe that nyan. Aminah toe, Fatimah toe that ngon Rasulullah. Sayang that nyan. Bukan dalam arti yang lain tidak sayang, bèk salah muphom teuh. Ureueng syik mak meutuah yang berbahagia. Watèe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka neupeutimang lé Halimatus Sa'diyah, ata nyang bi susu keu Nabi Suwaibah. Suwaibah, kemudian, oh, bunda geuh, Suwaibah, Halimah. Nyoe mandum geuingat lé Nabi nyoe. Suwaibah hana treb, na padum uroe, leubeh kureueng. Lhèe atau peuet uroe. Trok Halimah. Halimah datang keberkahan lam rumoh tangga karena Nabi na lam rumoh nyan. Maka mulialah Aminah karena kandungannya sempat lahé Nabi Muhammad. Mulialah Suwaibah pernah geubri susu keu Nabi. Mulialah Halimah karena pernah geupeutimang Nabi, geubri susu, geurawat sampai dua kali rawat, 4 tahun lebih kurang. Mulia semuanya. Mulialah geutanyoe, insya Allah, mudah-mudahan beugeubri mulia lé Allah, menjadi umatnya beliau. Geutanyoe ka geupeugah khaira ummah. Betapa tidak rumoh tangga ancur-ancuran ekonomi Teungku, makmu udeb. Ya. Seunang lam rumoh tangga. Geukalon keulebihan manyak kon. Meuruoh, kok mangat that bèe manyak nyoe. Ha, meunan. Nyan mie laén liek meu'en-meu'en lam uroe teuwoe meunan. Hai bèk ka tamong keunoe, keudeh, keudeh, keudeh. Bèe tungoe kah. Umon jak. Ha. Keudeh, keudeh, keudeh ju. Manoe-manoe ju keudeh. Tapi Nabi Muhammad makin meuruoh makin galak. Nyan gaya beda ngon geutanyoe. Manusia, manusia, tapi beda. Ruoh Nabi galak ureueng. Ruoh tanyoe gadôh ureueng. Jan-jan lagèe teuadèe meunan, peulom beu tamanoe, jak seumayang meunasah Maghrib galak that berjamaah. Manoe tan, bak lheueh tawoe kon naleueng, atawa bak lheueh woe keureuja, hana sapeue pih. Lagèe biasa manok ngon badan tu. Allahu Akbar. Langsung ngon bersin. Lagèe keunong ipah angén bak idong. Beugleh, beubeureuséh, galak Nabi, ureueng gleh, beureuséh. Wangi tuboh Nabi. Tanyoe payah tapeuwangi droe teuh. Paleng kureueng, sabon-sabon biasa lah. Pokok jih teudibiet oh, asai bèk-bèk nyang aneh-aneh ka jeuet. Ha, dan minyeuk-minyeuk cruh eungkot jeuet cit. Paleng kureueng na bèe eungkot. Eungkot goreng meunyoe na boh bawang watèe geucruh, peumangat wangi bèe. Bèk meupeuom bèe. Gadôh seumangat seumayang gob. Dan jeuet beubagaih-bagaih saleuem. Ladôm na si ureueng beu manoe. Ha, man na desya Teungku Yusri hana tamanoe. Hana, pane na desya? Desya gob. Na sibuleuen hana tamanoe, hana desya gob. Lewat tanyoe, ikheun lé ureueng, peue ureueng lewat, peue WC lewat. Gob desya. Lam udép kon hanya geujaga desya droe, bèk cit desya gob gara-gara geutanyoe. Nyang meunan, kiban taibadat meunyoe hana suci tu. Ulôn hana suci, ya hanjeuet lah. Ka. Nyan ngon deuh beda tu. Ka. Jadi, bak saboh watèe tu, nyan cit ata galak, lôn galak lôn peugah nyan. Lôn seunang geuceurita nyan. Watèe mantong Nabi mantong manyak bak rumoh Halimah, ya meu'en likot moh siuroe. Likot moh Halimah lah. Halimah teungoh geuléng-geuléng teupông uroe. Meuitrön lé binatang saboh dari bukét. Watèe Nabi yue jak, kalon lé Syaima, Syaima aneuk Halimah. "Mama! Adék Muhammad! Bahaya, Mak!" Geutiek teupông-teupông inan. Aneuk gob dapeutimang. Ayo tu. Bah kalon jih binatang teungoh itrön, ukeue Nabi laju, "Oku, oku, oku, oku." Ha, ka meunan laju dia. Tapi kalon maken trép maken leumbut-leumbut binatang nyan. "Eh, hai, aneh that goe. Nyan hana yo glé." Rupanya, tunduk ikeue Nabi tu. Nyang geukheun lam Burdah, binatang kliran tom jiplueng jimeuteumé ngon Saidina. Lala jamoe pih hantom roh nibak tuboh nyang mulia. Binatang kleuet jinak ngon Nabi. Tanyoe aneuk droe teukleuet di dawa tanyoe. Trok tanyoe rumoh ikheun lé aneuk miet. Yah ka geuwalom tabeurangkat tanyoe yue diak. Ingkeng that yah. Nyan kalon, binatang kleuet hantom jiplueng jimeuteumé Saidina. Geutanyoe leumo-leumo droe teuh, takoh umpue lé droe teuh, tapeugleh weue keu droe teuh, tateut broh di seupôt. Bèk ka lé jamok. Meusigoe trom teucit laweue lé leumo. Binatang-binatang nyan teupeue ngon disadari, walaupun han jeuet beukomunikasi ngon tanyoe. Sabab nyang na geubri wewenang peugah haba ngon binatang jameun lé Allah, Nabi Daud. Kemudian Nabi Sulaiman, nyan jeuet peugah haba. Ya. Oh, dudoe mungkin Mama Gufron. Kadang, jeuet peugah haba ngon sidom. Ai peugah gobnyan. Nabi Daud jeuet peugah haba ngon sidom. Nabi Sulaiman lom, sehingga keu bak saboh uroe, keu meunoe keujadian, Nabi Sulaiman ngon geubeurangkat jak ngon pasukan. Sidom teungoh teubiet dari eumpung. Teungoh teubiet dari eumpung, ikalon pasukan Nabi Sulaiman, ikheun lé keutua sidom, "Hai, mundur, mundur. Bèk lé meugarat-garat jak. Raja Sulaiman dan bala tenteranya ada di depan. Hormati mereka. Tanyoe beumuphom ureueng ubit-ubit, bèk meugidong teuk meudaleh gob." Nyan sidom. Jadi tahu diri dulu. Ini Nabi Sulaiman geupeugah bak pasukan, "Ho ka pasukan lôn. Na kamoe, ya Nabi Allah. Hai, keu makhluk Allah." Nyan hamba Allah cit nyan, makhluk Allah, peunijeuet Allah. Hati-hati berjalan. Keu pinggir, bèk keunong awak nyoe teuk, bèk meuseubah awak nyoe gara-gara geutanyoe. Nyang jeuet tanyoe, tanyoe nyang ka syiek-syiek teungku. Melindungi yang di bawah geutanyoe. Yang manyak-manyak menghormati yang di atas. Hormat kepada orang tua. Yang na wewenang, maka dengan wewenangnya ada manfaat dirasakan oleh orang yang kita pimpin. Bèk sampai ya ureueng geutanyoe. Ha? Enteuk trok Nabi, sahabat-sahabat senang. Geutanyoe enteuk trok atasan, bèk ya geutanyoe, ya teuka atasan. Uma, bos ka trok. Bos ka trok, bos ka trok. Ya, ya. Tapi ureueng nyoe senang enteuk trok Nabi. Segala masalah cair. Ha, nyang meunan ku, nyang peurangoe Rasulullah. Ha, jadi geupeugah lé Nabi, "Lôn geuutus lé Allah," droe geupeugah. Nyan nyang droe geupeugah, nyang kon hadis. Keupeue geubangkét lôn lé Allah? "Li utammima makarimal akhlak." Masalah karakter manusia. Beugöt that akai. Perbaiki, beugöt. Ha, kiban akhlak nyang gèt? Payah teungku, payah. Tapi memang harus peubuet. Ubé-bé. Ék tasaba tanyoe untuk meuteumé tamong syeuruga, bèk tabalah keujahatan ngon keujahatan. Nyan ék tasaba, nyan keuh nyan cara tamong syeuruga. Bèk tabalah kuéh gob ngon kuéh. Itanyoe bak traih rumoh rhot adeng-deng manok gob itu ék. Nyan kon ék manok tanyoe jak toh bak traih rumoh gob, bila peureulèe ék droe jak toh. Macam mana tamong syeuruga? Akhlak Nabi sangat luar biasa. Nyang keuh jeuet keu contoh. Coba neubayangkan nanti meureubahagia kan? Na ureueng tunyok-tunyok lam mata Nabi, "Lôn hana kudeungö haba droe Muhammad." Ha, beungèh. Ha, beungèh tu. Hai Muhammad, meunyoe memang Allah subhanahu wa taala reuncana geuneuk peulahé Nabi sebagai Nabi akhir zaman, ada orang lain, kon lagèe model gata Muhammad. Ha, beungèh cit. Ha, beungèh cit. Meunyoe roh tanyoe jak kheun lé gobnyan, droeneuh peumimpin. Han salah mata kalon. Untuk malam ka gadoh tu. Tapi macam ikheun keu Nabi Muhammad. Tidak membalas kejahatan dengan kejahatan. Nabi Muhammad galak sambung silaturahmi. Nyang nabi-nabi le meunan nyan. Nyan buet geuh. Sambung silaturahmi nyang sudah putus. Galak teurimong jamé. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu." Sebarang soe beriman kepada Allah dan uroe akhirat, hendaklah memuliakan tamunya. Untuk jamé beuruméh jiôh kon. Bèk awai tapike, nyan meunurot tai-tai bak jaroe sang dom sang, nyan. Mada eu na geutijik aneuk-aneuk, oh, na mé aneuk-aneuk. Nya, nyan bèk sampoe lom nyang seumpat syara trok. Oh, pajan trok? Hai ban trok, man pajan woe? Meugeudong geulam. Meugeupiyôh geulam ka tatanyong pajan woe. Ya, man pakon deungon kadang-kadang doa pih meunan teujadi, peukeujeut meunan teujadi ngon kasih sayang ka geucabot lé Allah. Soe cabot? Malaikat Jibril. Geucabot lé malaikat Jibril karena geuyue lé Allah Subhanahu wa Taala, nyan peurintah ka geupulang bak malaikat Jibril teungku. Sabab malaikat Jibril geutanyong lé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Jibril, watèe lôn hana lé na neutreun mantong?" Ha, lôn treun Muhammad. Peubuet. Nyan watèe Nabi ka sakét parah. Antara laén buet lôn Muhammad melaksanakan urusan dunia nyang geuyue lé lôn, bak lôn lé Allah. Terutama di bulan Ramadhan bak malam Qadar, lôn dan para malaikat yang ada perintahkan oleh Allah treun untuk melaksanakan urusan yang Allah perintahkan kepada ulôn dan berserta para malaikat yang ada. Oleh nyang laén, lôn treun lôn jak peungon ureueng mukmin menjelang sakratul maut, orang yang berwuduk nyang dipeugah bunoe. Nyan. Kemudian mengatur angin. Angén nyang atur Jibril. Meunyoe raseuki Mikail. Ya, raseuki Mikail atur. Raseuki, rudok, Mikail. Geulanteue, urusan Mikail. Nyang ka lheueh geujok tugaih mandum lé Allah Taala. Nyan la ya'sunallaha ma amarahum. Nyang geukheun dali,